Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 30. No dadduma, masapul tinasaem apadas, tapno balbaliwan tayo dagiti wagas tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ala ka manang, ipulong ka kadana ng kantatang. Nakitak nga dan boyfriend mo, kakuy-kuyog mo. Psst! Tangiwat mo, amang numangagda kadana ng kantatang. Anya ka ditirik na ti adan kaayan-ayat manang. Ubing ka pa'y, saan pa'y amabalinkan ka ti maadan iti boyfriend? Apay nga rutsi ka. Kung nadana ng kantatang, asaan mo pa'y amabalin ti makiayan-ayat? Ngam, nakiayan-ayat kamat. 18 titawan kon, iso amabalin kon ti makiayan-ayat. Ngam saan lang akayat da tatang kananang, tati kayat da makaturpusak pa'y. Ngam uray adan boyfriend ko ta ikarigatak latamat ti agturpos. Siguro, mayat da boyfriend na. Mayat ka talaga taad na inspirasyon ko iti panagadal ko. Sakbay amaturugak, iso ti malaglagip ko. Kastamatan no agriinga, iso manan ti malaglagip ko. Kayat ko kumamat ang mapadasan ti maadan iti kaayan-ayat manang. Saan pa'y nga ita, taubing ka pa'y unay. 16 lang ti tawan mo. Kat inton 18 kon, mabalin ko matan ti makiayan-ayat manang? Mabalin siguro. Basta, siguraduam asaan amadadaal ti panagadal mo. Umaykan, agkuyog ta mapanagmeryenda. Uy, ti Imak Arnold, ibatam ko ma. Amangan no adda makakita ka data. Anyamatan, kaayan-ayat ka. Ngam saan ko mabalin nga igaman ti imam? Katuan talimad nga rod ti relasyon ta. Alaman layangan. Ala, intang arwodan. Kumusta mo ti panagadalyo, ubing? Okay lang, matnanang. Kat da kayo ngay mo ti Asi kan Olivia. Okay lang mat, nanang. Okay lang, matnanang. Sayahatan yo ti panag-eskwela yo. Narigat ti saan na makaadal. Kitaan yo da kami kaninanang yo. Gaputasan kami anak kaadal. An-anusan may ti aglaklak o iti wagwag. Wan tatang, nanang. Tatang, nanang. Si ka ngay Jinky, gaputa si ka tinauna. Agbalin ka kumaapagwada na kabsat. Saan ka pa ang makiboy-boyfriend? Iti kasta saan da ka atuladan dagiti kakabsat mo? Wan nanang. Nasaya at mat, tanalawag daytakan ka. Kasano daytoyan, Arnold? Ang mga nuagbunga tinaramid ta. Sikan tumat ngamin, pilit kanyak. Sorry, Jinky. Saan na bale? Saan ka matalukwan? Kan saan ka atalikodan? Wan ngam uming tapay. Kan awan pa'y trabaho ta. Agad-adal tapay laang. Saan ka nga minuning agpampanunot Nervyosa ka mat ngamin? Saan mo pa'y matasigurado? No agsikog ka wano saan? Kasano nga rod no agsikugak? Satan to agpanunot no anya ti aramiden ta. Inton siguradon masikog ka. Agner-nervyosak nga rodan. Saanak mata na makaturturog iti kapapanunot ko. Amang ano agsakit ka, gapo iti kastangar aramidam. Saan ka kadiuning agdandanag? Uy, alamanang, aping nga agdul-dul ka. Okay ka kadilaang? Okay aklang. Ang mga nadalaang nakan ko na ikontra iti tiyan ko. Alamanang, ang mga nadadakas na mapasamak ka. Mapan ko ayaban da tatang ijirwar. Sana, sumaya at anday to yinton madamdama. Saan manang? Masapul ang maipadoktor ka. Amangan mat no anya daytan. Unay kamatan, Jinky. Kanayon da ka apalagipan. Ngam awan mat gayam dangdanggam kadag iti pamagbagami. Sorry tatang.
Ngam awanan maaramida, gaputan ay lawan akon. Asino ti ama ti sikog mo? Ni Arnold, tatang. Kaya't ko ama kasarita day tang Arnold. Makapadismayamot da ito nga naramid mo, Jinky. Imbes asika nga inauna ti pagwadan dagiti kakabsat mo. Ngamsaan mo. Sorry, nanang. Tangay kinayat mo ti kasta pagbanagam. Makaamu kamutten iti biyag mo. Saan na kami anamnamaan ka ni nanang mo? Anya di kayat yu asawan, tatang. Sumurot kan iti nakasigugan ka. Nukasta, sika ti nakasigog iti anak mi. Wen, tata. Tangay na sikugam ti anak ko. Iawid mo ni Jebalayo, kat makaamukan kan kuana. Ngam, tata. Agad adalak pa'y lang, met. Sigurado nga tandak dagiti dadakkel ko. No iawid ko ni Jinky. Matlagayam. Ngam apay nga rod asin ni kugam. Pasensya kayong, tata. Nagdarasudos kami. Ngam, saan ko mabalin nga iawid ni Jinky? Awan bibiyang kon kada kayo. Isungayawid mo ni Jinky Jebalayo. No saan mo akayat nga dadakas ang mapasamakan ka? Sige, tata. Iawid ko nga rod ni Jinky. Amuyon wan niya ti mapasamak kada kayo, no sukiran da kami. Wen, tatang. Wan, tatang. No asino ti agsukir, mapapanaw iti daytoy abalay. Kat makaamu kayo matan iti biyagyo. Nalawag? Wen, tatang. Para matlaang kada kayo ter aramidan mi. Para itinasayaat ang masakbayan nyo. Katangay dinadaal ni Jinky ti masakbayan na. Makaamu matan iti biyag na. Gapo tanatangkan ti ulo na. Kasano taitan, Arnold? Napalalo mo't apungtot ka data dagiti dadakkel mo. Papapanawan data. Sa dino nga iti papananta. Dito'y tapay lang. Awan mapapananta no pumanaw ta. Kasaritak ba ni tatang? Amangan no kayat natatulungan. Amang ipatakder iti bukod ta abalay iti solar mi matlaeng. Imposible asaan damot amaasyan kanyak. Ag mababawi ako ni tinaramidan ta, Arnold. Kasano taitan? Di ka madanagan. No adalakit ti pagyanan ta. Agbiro kak iti trabaho. Tapno adda gastusin ta. Sapay lang ko mga ron Tao manugot dagiti dadakkel mo at tulungan na tamang ipatakder iti pagyanan ta. Uray kalapaw laeng no iso. Di kagdanag. Agpakpakaasya kadakwada. Lakay, kumusta mo't nga tan ni Jinky? Saan mo man nga ipalagip jay sukir nga anak ta? Agburak laang ti darak. Wen angam kasla maasyanak mo't laeng iti anak ta. Mangmangan nga tamo laeng. Problema nan na ita. No saan ko maanag sukir? Saan ko maakas jay ti mapasamak kan kuana? Kaya't kulaeng mo't kumaamaamuan ti kasasaad na. Kasano kuma? Kat saan mo mat nga amu ti balay ti simurutan na lalaki? Day tangarod ti saan apagtalnaan ti panunot ko. Kasanon no adadakas anapasamak iti anak ta. Gungguna na Sukir tumat ngamin. Imbaglakit din, takinayat data tulungan dagiti dadakkel mo. Imposible mat nga minabaybay anda talatan. Baka amuta mo't kano namang pakan iti bagbagi ita. Agsapulak iti trabaho. Anya dayto yan aramidan ta. Nakakaasi taitan. Saan ka nagsangit? Amangan no makapadakas iti sikog mo. Kasano taitan, Arnold? Di ka madanagan. Saan ka abaybayan? Psst! Yasi! Manang Jinky, naimbag mata nagpakita ka. Ay na, mailiwak matan ka. Mailiwak matan ka da kayo, Yasi. Kumusta kayon? Kumusta datatang kananang? Okay kami laeng, manang. Uray datatang ka nanang. Okay da laeng mat. Angam, si kakit di Apay anak ko tong kamatan. Kumusta kan?
Okay aklaang mat. Ang marigrigatan kami ka ni Arnold. Iti ka di dadakkel na ti pagnanaadan nyo? Saan? Limasin kami. Tamakaammo kami kanumat iti biyag mi. Kat, ada ka di trabaho ni Manong Arnold? Ada, nga basit lang ti sweldo na. Ikarkarigatan mi nga yan, anay. Ada extra akwartak manang. Alaang pay laang. Saanan? Para kan kadayta. Para iti panagadal mo. Sige, awatim kit din. Saanan ko nakmat. Agadal ka kit di anasayaat. Kan sandak atultuladan, ha? Ibagam dayta ka ni Olivia. Agpayso manang, nakitam ni Manang Jinky? Shh, tangiwat mo. Di mo pigsaan. Tamangan no mga datatang kananang. Kumusta mo't tan ni Manang? Kasla nakakaasi nga rod. Nakakutkut to. Anya nga iti ibagbagana? Saan ta ka no atultuladan? Iso asi ka. Saan ka ang makiboy-boyfriend? No saan mo akayat ti maipada ka ni Manang Jinky? Uray si kamot Ay, talaga saan? Diyak kaya tapapanawan dakmat datatang kananang. Aga nakaksan, Arnold. Nagsakit matan ti tiyan ko. Ha? Ano kasta? Mapantang harudan ni ospital. Ada ka di kwartata. At damot basit urnong ko. Sapay la ko ma. Taong manay abus-busan tayo iti panaganak mo. Alang Arnold, tulungan na ka tumakder. Taisa ganak lang dagiti kasapulan nga alaan ni ospital. Ibaga mo no anya dagiti alaan ta. Siya kunti mangisagana. Kasano tayong arudan no naikat kamatan iti trabaho makunam. Agbiro kak iti sabali pagtrabahwak. Awan paikit din ti maisaang ko abagas. Nagrigat lakit din ti kastoy abiyag. La, di ka mandanagan. Padasak ti mapan agutang. Agkaywara paikit din ti utang ta. Saan ka maawanan ni tinamnama, Jinky? Sumaya at tumot lang ti kasasaad tayo. Ngamita, agan-anos ka pailangan ko ma. Anya nga tano, agabrod ka laangan. Ha? Ne, mayat sang agpaysuday ta na panunot mo ah. Kumusta kayo iti anak ta? Nasayahat kami, Mat. Sika ngay, kumusta ka matandita? Nasayatak latamet. Nagpauitak. Inkanto irwar, ha? Agan-anos ka kumapay laang dita, ha? Ikarkarigatak ti makaurnong. Kaputa kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Sabagay, duwalaangan atawan kat makagraduar kan. Wen nga rod, sayang mat no saan ko nga ituloy. Iti kasta, makabiro kakto iti nasaysaya at trabaho. Alang arudan, agin na naakon. Kan oray sika, agin na nakamaten. Tatang, nanang, amuyo ka di nga itultuloy ni Manang Jinky ti agadal? Anya, no kasta, nakita kayo? Wan tatang, ije pagadalan. Kumusta mo't ti kabsat mo? Okay laang mat, nanang. Adda ije abroad ti ama ti anak na. Kat ni Manang, itultuloy na mat ti panagadal na. Ibagaman, Mat. Taipasyar na ije balay ti apo ko, may. Saan kayon ang makaungat kan kwa na, tatang? Saanin, anak ko. Kailiw mimit ti kabsat mo. Kan kayat ko ang makita ti apo ko. Agi ang anak-anak, taimpasyar mo dito'y balay ti apo ko, mi. Pakawanan da kami kuma, no pinapanaw da ka idi. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, tatang. Agi amanak pa ikit di kada kayo, Gapo iti inarami diyo. Kinabailan mi ti timmakdar iti bukod mi asaka.
nagrigat kami. Ngam, day tamat ti rason no apay ang nagpursigi kami. Tapno mabaliwan ti kasasad mi ti biyag. Maragsakan parakan ka, anak ko. Matungpal mo matlaangan ti arapaap mi parakan ka. Ti makalpas iti kursum. Agyamanak, nanang, tatang. Agyamanak ta napakawanda kon. Katsapay la kuma. Takanayo nanti isa sarungkar mo dito ibalay, anak ko. Sige, tatang. Kadagiti anak, igaudyo ti panagadalyo tapno makalpas kayo. No addaan kayo man iti kaayan-ayat, rumbang nga amuyo ti limitasyon nyo. Liklikan nyo ti mabalin a pagdaksan nyo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.